ya, tentang info kesehatan yang tadinya tidak akan membahas apa-apa, tapi ya bolehlah kita senggol dulu ya masalah tips kesehatan ya, bila mana yang ya, tidak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah. Selamat pagi semuanya, selamat beraktivitas di hari Senin ini. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan sesuatu apapun. Oke, semuanya di kesempatan kali ini saya berada di luar ya. Nah, ini sekedar apa ya? Melepaskan penat ya, tidak ada yang dibahas hari ini, hanya menyapa kepada teman-temanku semuanya ya, semoga dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan sesuatu apapun, dan dilancarkan rezekinya, dan yang sakit semoga sembuh ya, cepat sembuh, dan yang sehat semoga sehat selalu dan tambah berkah. Amin ya robbal alamin. Di kesempatan kali ini ya kita akan membahas, tadinya tidak membahas, bolehlah kita bahas sedikit aja tentang kesehatan, dimana salah satu penyebab batuk itu adalah bukan suatu penyakit ya. Sudah dibahas berulang-ulang. Batuk adalah gejala dari suatu penyakit karena salah satu faktor karena telat makan atau kurang asupan gizi atau makanan dalam tubuh. Kalau lama-kelamaan ya pasti sakit di lambung dan mengakibatkan batuk yang tidak sembuh-sembuh, susah untuk sembuhnya ya. Jadi disarankan jaga pola makan dan jangan banyak pikiran, harus sekali-kali hiburan atau refreshing atau gimana lah ya, yang penting jaga pola pikir dan jaga pola makan, itu aja ya. Itu kalau pola makan atau makannya sedikit tiap hari bisa menyebabkan asam lambung tinggi, dan salah satunya adalah batuk yang tidak sembuh-sembuh ya. Itu ya, yang penting banyak makan ya, makan secara teratur, pola pikir yang sehat, oke okay? Nah, mungkin cukup sekian dari Dedi Rupani Channel ya, tentang info kesehatan yang tadinya tidak akan membahas apa-apa, tapi ya bolehlah kita senggol dulu ya masalah tips kesehatan ya, bila mana yang ya, batuknya tidak sembuh-sembuh, salah satu penyebabnya atau salah satu faktornya asam lambung tinggi karena pola makan yang kacau atau tidak teratur. Oke semuanya, cukup sekian ya, cukup sekian lagi ya. Oke, semoga sehat selalu. Salam untuk keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.